Komponente Navál hala'o inaugurasaun ba Sentru Operasaun Marítima iha Hera, Dili. Serimónia inaugurasaun ba Sentru Operasaun Marítima ne'e hala'o iha Komponente Navál Hera, segunda-feira, loron 15 fulan Maiu, tinan 2023. Ba jornalista sira, Komandante Komponente Navál, Kapitaun Mar i Guerra Higinius das Neves informa, Sentru Operasoens Marítima ne'e hanesan sentru ida ne'ebé bele hatama interministeriál nia ema, hodi akompaña situasaun iha tasi durante oras 24 nia laran. Ne'e sentru ida ne'ebé ita atu hatama interministeriál nia ema ne'ebé mai servisu iha ne'e atu akompaña situasaun iha tasi 24 horas. Liuliu peska nia ema iha ne'e, iha petróleu nian iha ne'e, transporte nian, i depois ita-nia polísia marítima, ita hotu iha ne'e akompaña situasaun iha tasi, depois iha ne'e mak halo operasaun, halo planu de operasoens, depois Marina ho Polísia Marítima hamutuk ho ró ida, ho peska ró ida ba halo fiskalizasaun iha tasi. Entaun, ida-ne'e mak kuandu opera ona, signifika situasaun saida de'it, ita iha ona kapasidade para ajuda. Ita-nia ema monu iha tasi, fasilita ajuda. Peska ilegál ruma iha, ita bele intervein. Na droga ruma ke tráfiku umanu ruma ke iha iha tasi. No partisipa iha serimónia inaugurasaun Sentru Operasaun Marítima ne'e maka Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Embaixadór no enkarregadu negósiu Xina, Indonézia, Japaun, Nova Zelándia, Portugal, inklui Embaixadór Estadus Unidus, membru Forsa Armada Timor-Leste, Austrália no konvidadu sira seluk. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.